Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pika, pika, gili, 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 cha. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm. Vodoun people, hello people, what's up people? Summer time, holiday time. Vakans-la rivé, vakans-la hot, hot, hot. Alò, kijan zòt ka pasé vakans a zòt? An kay konèkté mwen èvè zòt la pou nou pé ka suiv nou si tout lé rézo, latélé, si Facebook, tout koté. What's up, how you, kijan a zòt? Èskè zòt la? Èskè zòt an vi? Alò, mi sé sa an vé di zòt, annou rété an vi, stay in life, annou rété an vi, annou pa mò, sé sa ki pi enpòtan. Kan pi bèl kado nou pé ni, sé lavi. Alò, an vé di chak moun-la ka gadé nou, ka tann mwen la, ében, nou goumen pou nou rété an vi. Sé sa an ka swété zòt, sé long vi. Alò, an ka swété joyeux anniversaire à Tati. I ké rèkonèt li. An ka swété an joyeux anniversaire à fréwo an mwen. OK, Rapò Spò, never give up, Zaza. Ou ja konnèt, joyeux anniversaire la fanmi osi. An ka swété sè an mwen, Dominique, joyeux anniversaire. É an ka swété tout moun-la ki fèt jòdla, tout moun-la ki fèt yè, tout moun-la ki fèt sanmdi. Hein, les trois derniers jours aussi, joyeux anniversaire. É an ka swété zòt long vi, lasanté, yenki bon biten, OK? Rété an vi, mi sé sa pou nou pé pran pyé an nou. Bon, sé vré kè dépi kèlke tan, dépi 2, 3 zan, nou bloké, nou biten, biten. Mé an ka èspéré sa ké ay byen. É an ni an mésaj ba zòt. É mésaj-lasa i enpòtan. É an ka sélé sé pawòl-lasa. Kè i rantré an lèspri a zòt, kè i rété an kè a zòt. Bondyé pa jen pèd pon konba. Mèt sa an tèt a zòt. Bondyé pa jen pèd pon konba. Alò, fè'y konfyans. Kèlkèswa Bondyé-la kè zòt ka kwè adan'y la, mi pawòl-lasa an ni ba zòt jòdla la. Bondyé pa jen pèd pon konba. Never, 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 never. C'est lui qui a toujours le dernier mot. Paskè sé li ki kréyé tout, l'alpha et l'oméga. Alò, toujou tjenbé fwa adan'y. Ki zòt kriyé'y Allah, Bouddha, Jéhovah, Jésus, Mahomet, ki zòt kriyé'y jan zòt vé, mé pa pèd fwa. Bondyé pa jen pèd pon konba. Sé Bondyé ki toujou ni le dernier mot. Sé Bondyé ki toujou ni laviktwa. Donk pa pèd fwa. Sa sé mésaj d'èspwa-la kè an ka voyé ba zòt jòdla la. Annou gadé èspwa. Annou gadé énèji-la. É an ni an mésaj enpòtan. Pa jen arété. OK, kouté byen sa an kay di la la. Paskè sé vré kè on a un laisser-aller, on fait plus trop les gestes barrières, on se lave plus trop les mains avec du gel et tout. Mé pa jen arété bousté défans iminitè a zòt. Pa jen arété pwotéjé zòt. Pa jen arété bousté défans iminitè a zòt. Il y a tout ce qu'il faut dans le pays pour ça. Il y a tout ce qu'il faut. Ay vwè lé granman, ay vwè lé granpa, ay vwè lé zansyen. Bwè té, manjé zoranj gòspo, manjé myèl, manjé tou sa ki fo pou pé bousté défans iminitè a zòt, pou zòt préparé. Sé trè enpòtan. Gaya kò a zòt. An ka di zòt li an kréyòl, gaya kò a zòt. Ou konprann, non? Sé tou lé jou pou bousté défans iminitè a'w. Tou lé jou, manjé byen, pran fwi, pran vitamin, préparé kò a zòt, pirjé kò a zòt. Ou konprann, non? Vèmifijé kò a zòt, préparé kò a zòt, gaya kò a zòt. Sa enpòtan. Sa sé an mésaj enpòtan. Yo pé di zòt sa pon koté, mais le combat continue. Le virus est là. Préparé òganizm a zòt. OK? Préparé òganizm a zòt. OK? Bousté défans iminitè a zòt. Bousté kò a zòt. OK? Sa trè enpòtan. Pa atann pon moun ka di sa. Yo ka voyé tout kalité mésaj. Mé sé trè enpòtan. Pran swen dè kò a zòt. OK? Et ça, prendre soin de son corps commence par l'alimentation. OK, c'est bien de faire du sport et tout. préparer l'extérieur du corps. Mais ce qu'il faut préparer aussi, c'est l'intérieur du corps. Allez voir les mamies, allez voir les papis, allez voir les granmans, allez voir les grands-pas, allez voir les grandes personnes pour savoir quel feuillage, quel thé, quel truc, qu'est-ce qu'il faut prendre pour booster son corps. OK ? Donk, an ka voyé on vré, vré big up, on vré lanmou ba tout moun ka gadé nou, Granntè, Bastè, Marigalant, Lilo San Moulen, an ka voyé on pakèt bizou ba zòt, tout moun Marigalant, lé moun Lésent, Terre-de-Haut, Terre-de-Bas, an ka voyé on pakèt lanmou ba zòt, Sen-Marten, Sen-Bart, an ka voyé on pakèt lanmou ba zòt, La Désirade, an ka voyé on pakèt lanmou ba zòt. Ayiti, an ka voyé on gwo, gwo fòs ba zòt, Ayiti, Ayiti chéri, mwen enmen zòt anpil, anlo, lafanmi, mwen ka voyé anlo fòs é kouraj ba zòt. An sav kè zòt ka pasé dé moman difisil. Mwen voyé on réyèl fòs é lé sensè kondoléans ba tout Ayisyen dan lèmonn, ba tout lafanmi a prézidan-la, ba tout moun-la. Sendomeng, an ka voyé on pakèt lanmou ba zòt. Lamatinik, an ka voyé on pakèt lanmou. Lagwiyàn, Larényon, on pakèt lanmou. Dominika, an ka voyé on pakèt lanmou. Sent Lisia, tout Karayib-la, mwen ka voyé lanmou, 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 lanmou. Mwen ka kontinyé ankò Pòtoriko, New York, Kanada, Montréal, Toronto, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Twa-Sten, Garges Gonesse, 91, 92, 93, 94, 95, 96. An ka voyé lanmou ba tout moun-la, paskè sé enpòtan. Sé gras a zòt kè mwen ka ni fòs-la. Sé zòt énèji an mwen. Sé zòt fòs an mwen. Sé zòt ki ka ban tout lanmou-la pou an pé ba dòt moun lanmou-la. Mé mwen, an té vlé vrèman koumansé émisyon-la. Nou poko ka pran apèl. Nou poko ka pran apèl. Paskè avan nou pran apèl, ba ni ba palé ba pèp an mwen. É an bizwen di pèp an mwen. So, an enmé zòt anpil, an enmé zòt an chay, an fyè dè zòt. Sé menm si délè mwen ka rantré dèyè zo a zòt, an ka babyé, sé paskè an sav kè nou sé on pèp kapab, an sav kè nou fò, an sav kè nou entélijan, an sav kè nou bèl. Mé lè ou wè pèp-la désidé mété yo ansanm, lè ou wè pèp-la désidé montré kè, la sé two. Lè ou wè kè pèp-la désidé èt ini é solidè, ében, mi sa sa ka bay. Voyé prèmyé vidéo-la. Kouté pou tann, tann pou konprann. É zòt ké di mwen konbyen moun té la apéprè. Gadé, konté, annou ay. Lanmou. Woy, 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 woy. Konbyen moun ki té la? Konbyen moun ki té la? Mi pèp an mwen, mi pèp-la k'an enmé la, mi pèp-la, mi présyon-la, mi émosyon-la, mi sansasyon-la, mi foto a'y. Konbyen moun ki té la an lari-la? Zòt pa byen vwè? Ében, gadé sé diféran vi. Annou ay! Woy, woy, woy. Kòm sèten média pa konnèt konté, en? À ce qui paraît, lé chif ke yo ka anonsé, an pa sav kijan yo ka konté, en? Konbyen moun té la? Zòt pa byen vwè? Enben, gadé tala. Annou ay, voyé. Libèté san piki! Libèté san piki! Libèté san piki! San piki! É wè, mété o débi. Alò, kouté sa. Kòm à ce qui paraît, pandan tan, ka tann dé chif, sé chif-la, rien à voir avec la réalité. Dènyé vidéo-la an kay mèt la la, pran nonb dè minit i ka diré. É zòt kay vwè konbyen moun té ni. An ka di zòt, an ka di zòt konbyen minit, en, pran top-la, lè-la. Gadé byen. Oké? Annou ay. Voyé. Libèté san piki! Libèté san piki! Libèté san piki! San piki! Ay wochat, manti a mantè. Marc, sé vré. Mi mi, mi foto a'y. Mi mi, voici les vraies images. Mi mi, mi mi, mi foto a'y. La Guadeloupe a uni son. Sans différence de couleur, de classe sociale, sans différence de quartier, sans différence. Ansanm, ini. Sa ki pa té konnèt la Gwadloup, mi la Gwadloup. Paskè pétèt ni sa ki pa té la an 2009 ki pa vwè sa. Mé mi mi, sa fèt sanmdi. É an té fyè. An té fyè, an té an lari-la, an té an moto, kaské tout biten, ganté tout biten, an ka gadé sa konsa. An ka di, gay pèp an mwen, frèo. Wè. Paskè an ka tann dé moun ka di, en, dé nonm k'an pa konprann. Konbyen tan zò vwè moun ka défilé la? La vidéo fait plus de 4 minutes. Plus de 4 minutes en audiovisuel, c'est énorme. Alò, tout moun ka gadé nou la, si lé rézo sosyo, pawtajé live-lasa. Fè yo sav kè Gwadloup té a la vètikal. Gwadloup té a la vètikal. É lè Gwadloup désidé mété a la vètikal, plis dè 4 minit, zò vwè moun ki té la, sa prèsk ka fè 5 minit, man pa menm anvi di sa. É lè an ka tann dé moun ka di dé chif, an ka di, mais non. Faut pas prendre les enfants du bon Dieu pour des canards sauvages quand même. Il faut pas prendre les enfants du bon Dieu pour des canards sauvages. Alò, pawtajé live-lasa. Fè yo sav kè tout pèp-la té an lari-la. Paskè yo ka pran nou pou dé kana sovaj. Yo ka pran nou pou dé... Mi mi, konbyen moun zò vwè la? Zò ka rèmèt vidéo-la ankò. Nou ka rèmèt ankò. Viv libèté, san piki, libèté, san piki, libèté. San piki. San piki. Ay wochat, bandi a mantè. Yo di pa té ni moun an lari-la. Ka yo di adan lé média, pa té ni onlo moun. Konbyen moun zòt ka vwè la? 100 moun? 1000 moun? Konbyen moun zòt ka vwè? Konbyen moun zòt ka vwè? Konbyen moun zòt ka vwè? Mi vérité-la. Sèl biten an sav, pou lé tou dé zélèksyon-la, moun-la pa ay voté, sé vré. Pa té ni moun ki ay voté. Mé sanmdi an lari-la, té ni moun toubònman. Pou lé zélèksyon, sé vré pa té ni moun. Pou lé zélèksyon-la, ki réjyonal, ki kantonnal, pa té ni onlo moun menm. Mé la, té ni moun toubònman. Alò, an ka pansé pétèt kè lé média twonpé yo. Yo té vé di pa ni moun pou lé zélèksyon. Pétèt. Pou lé zélèksyon, pa té ni moun. Mé sanmdi, a manifèstasyon-la kont le pass sanitaire, hein, é la vaksinasyon obligatwa, fout té ni moun. Télévizyon pa maché san piblisité. Apré lapib, nou ka rètounen. Lanmou! Bon, donk, people, an pa ka rèkonèkté mwen, nou kay pran dé zapèl, hein. Nou ka atann réyaksyon a zòt. Zòt té pou, zòt té kont manifèstasyon-la, ka zòt vé di, l'antenne est à vous, annou ay. É apré, an ni on sipriz ba zòt osi. An pran on apèl. An pran on apèl, 05 90 96 10 10. 05 90 96 10 10. An ka konèkté mwen pou nou pé rètwouvé nou ansanm si lé rézo osi, hein. Donk vwala, pa pè kriyé nou, ka zòt ka pansé, zòt té pou manifèstasyon-la, kont manifèstasyon-la, zòt pou le pass, pa pou le pass, èksprimé kò a zòt, on ouvre l'antenne, 05 90 96 10 10. Et en fin d'émission, j'ai une surprise, enfin, j'ai une question à vous poser. C'est parti. Allô ? Allô ? Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Chica. Oui, tu nous appelles d'où ? De Pointe-à-Pitre. Le prénom ? Albert. Vas-y, on t'écoute. Kouté, kouté sa an ka di'w. Hein ? An ka kouté'w. An ka kouté'w, an ka di'w. An ka kouté'w, lafanmi, palé. Ou sé on animatè, nòmalman, dèfwa ou ka ba moun ègzanp, ou ni on gwo linèt nwè an zyé a, linèt-la woté, yonn. Dè, ou ja an sans entèdi, dè yonn. Hein ? OK ? Dè yonn ou ja an sans entèdi, an ka kouté dézyèm-la, annou ay. Kilès ? An di'w dè yonn ou ja an sans entèdi. Linèt-la, ou sé on animatè, fò pa ou ka bay émisyon avè gwo linèt nwè an zyé a, ou pa ka fè byen. Sa, an di'w, OK, an ka kouté'w, apré an réponn vou. Vas-y. Hein ? An ka kouté'w, lafanmi. Bon, dézyèmman, ou ka manti twòp. Ki radyo ki di pa té ni onlo moun an manifèstasyon-la ? Gwadloup Premyè montré'y. Lafanmi. Oh. An ka manti. An sòti montré'w dé zimaj, mé an ka manti. Kouman di'w ? Malgré tout imaj-la an montré'w, ou ka rèd kriyé, ozé kriyé pou di an ka manti. Mé ou alyéné, boug an mwen. Tèt a'w ni on pwoblèm. Mé boug an mwen, ou pa vwè imaj-la an montré'w la, é ou ka di mwen an ka manti ? Ou tann mwen nonmen non a radyo ? Èskè ou tann mwen nonmen non a radyo ? Mé sé pou sa nou pa avansé an péyi-la. Ou ja di an ka manti, kan an di mi moun an lari-la. A ki moman an ka manti ? Wo, nou pé avansé an péyi-la. Awa. Nou pé ké avansé an péyi-la, en. Nou pé ké avansé an péyi-la, lafanmi. Alo ? Mé sé pou sa nou ké toujou dèyè kon talon. Ban di'w on biten, boug an mwen. Ni 10 an an ka fè télé. An fè télé GTV Télévision. An fè télé RTV Télévision. An fè télé Télé Antilles. An fè télé Canal 10, an toujou pòté linèt. Mi sé konsa moun ka kouyonné zòt. Paskè zòt ka gadé labi, moun-la ka vin an kravat, zòt ka sinyé tout biten ba'y. Zòt konné tout, en, vwala. Ou ka kriyé pou di, a ki moman ou tann mwen palé dè Gwadloup Premyè? Ou tann mwen nonmen non an télé, ou tann mwen nonmen non an radyo? Mésyé, nou pé jen avansé an péyi-lasa. Nou ké toujou dèyè kon talon. I ja tan pou pran biten an men, tayé an péyi-la, en. Paskè lè ni dé moun konsa ka kriyé, en? Déja, ou rèkonnèt vwa'w, sé menm moun-la ki té kriyé lòt fwa-la. Ou konprann, non? Mé nou pé jen pon koté. Nou pé jen pon koté. Tout sa imaj ou vwè, ou ka ozé kriyé, nou ka pran dézyèm apèl. É non, é non, é non, é non, é non. Nou ké kontak, nou ka... Dakò. Ban di'w sa, misyé an mwen. Ou konnèt ka pou di misyé-la? Di'y ban mwen si sé i achté linèt a'w. Anplis, i pa sav si linèt a'w sé dé linèt dè vi. É gay sa, gay sa. Gay ki mak a sa. En? An pa si ké pé achté'y. Gay ki mak a sa. Ében, dakò. Gay ki mak a sa. Ében, gay ki mak ki an men an mwen la. Ou la la. Ou, sé cho, sé cho, oh là là. Ou. Mwen pé sa pé vwè, mi sa pa konnèt si... Atann, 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 regarde, regarde. Ou la la, oh, c'est chaud, ça brûle. Ou pa oblijé manti ba bon moun. Lavérité, lavérité, toute la vérité. Bon, alors, la famille, excuse-moi, tu t'appelles d'où ? Tu t'appelles d'où ? J'habite à Pointe-Noire. Pointe-Noire, le prénom ? Ghislaine. Ghislaine, èskè ou tann mwen nonmen non an radyo ou an télé ? Non. Ou wè ki di, gen moun, gen moun. É misyé ka pran téléfòn a kaz a'y. I ka kriyé pou di an ka manti. Mé sé konsa yo ka manti anlè moun. Quel mensonge que j'ai fait ? An ka di'w on biten, sa ou pa fè, yo ka di ou fè, sé konsa. Sé konsa sa yé, fè yo byen, yo ka di ou ka fè mal. Misyé ka di mwen an sé animatè, an sé animatè, pétèt ni 10 an ka mèt linèt, an gannyé konkou, le concours organisé par le CSA de France France Antilles, an gannyé sa an mèt. Malgré an té ni linèt an mwen, de tous les animateurs étaient là, je suis sorti animateur télé préféré de la Guadeloupe, avec mes lunettes de mes yeux, j'étais à TV télévision. Ou bizwen pa vwè sa ? An té ni linèt. An ka di'w on biten, an pa janmen vwè'w san linèt an vi an mwen. Mé an pa konprann, mésyé, mésyé, sé voyé yo ka voyé yo. Sé sa, bon, an pa konprann. Ében, sa an té ka di'w, pòté'w byen, boug an mwen. Ében, dakò. Ah, Lagwadloup, nou ké dèyè. An ké lagé Lagwadloup, en. An ké lagé Lagwadloup, en. An ké bijé pasé Ozétazini, pétèt, on koté, en. En, an ké oblijé lagé Lagwadloup. Paskè lè ou wè dé boug konsa ka vin, yo ka sousé énèji a'w. Yo ka vin biten, a ki moman nou, vérité monté an figi a yo, yo wont. Rèmèt vidéo-la ankò. Rèmèt on vidéo. Wont yo wont. Wont yo wont. Lagé'y ba yo. Mi mi, mi mi, mi foto a'y. Stop, stop, pa montré tout. Sé, yo énèvé. Pa montré tout. Yo kòlè. Pa montré tout. Arété, Jordan, ne montre pas tout. Apré, yo va di chikaman ankò. Chikaman. Pa vwè moun an lari-la. On prend des appels, hein. Ah là là, la Guadeloupe. Oui, y a pas de problème. La Guadeloupe, mon île que j'aime si fort aussi. Wi, wi, 100% d'amour. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Ében, man ka plé'w de la Martinique, boug mwen. Po Mada, Matinik, kijan a zòt ? Ou tann, boug mwen. Wi, Mada, big up. Non, mwen di'w, ou ka tann mwen ? Wi, ou ka kriyé mwen dè Mada, Matinik. Dè Matinik, wi, vwala. Pou mwen pé di'w ke, bon, ben, ti émisyon trè, trè bèl. É man ka kouté'w dè ke sé posib pou mwen, mé man ka di'w big up pou émisyon-la. Lafanmi, ou ka kriyé dè ki koté Matinik ? Mwen, man si Fodfrans la, pa ni pyès pwoblèm. Alò, an ka èspéré ke boug-la ki sòti kriyé pou kritiké mwen. Oh, mé misyé sa malad. Boug-la ki sòti kriyé pou kritiké mwen, lontan la Matinik té ja vé an pati vin fè télé an Matinik. Di sa ban mwen, viré di sa. Ni lontan ke ou té pou vini fè télé Matinik, pa ni pyès pwoblèm. Mé misyé sa malad, fò an di dé bagay. Palé ba'y, palé ba'y, palé ba'y. Paskè pa sa ka pou di. Fò pa menm rété palé ba sé boug-la, sé enpòtans ou ka ba sé boug-la. Alò, kontinyé fè ti émisyon kon ou abitié fè, épi pa ni pyès pwoblèm. Ében, mèsi lafanmi. Big up. Alé, big fòs, man. Boudoum. Man ka voyé an bèl, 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 bèl bo é an bèl fòs ba tout la Matinik, tout la Giyàn, tout Karayib-la. Mé lè défwa, an ka vwè dé frè an mwen Gwadloup konsa, an ka anvi pati, en. Wè, frè, an ka anvi kité péyi-la, en. Fèmé kay an mwen, vin tayé, paskè an pa konprann. 10 an, an ka fatigé mwen, épuizé mwen, pou nou ka pé réfléchi konsa. Kwa di, wè, an sé animatè, ti man, an sé animatè, pa fucking jounalis ou mwen. Frè, ouvè zyé a'w. Tapé entènèt, gadé dé stil animatè Lakarayib. Zò, ou pa gadé Cyril Hanouna, bòs animatè an Frans. Ou pa vwè Hanouna ka mèt linèt osi délè. Si ou té konnèt, 10 an ka mèt linèt. An vin latélé linèt. An vin latélé, é ou pa mandé Maître Gims koté linèt a'y pou chanté. Oh! Sé mésyé ka énèvé mwen, frè. An ka pati, wi. An ka fè grèv. An ka pran apèl. Oui. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Oui, Gosier. Ok, le prénom ? Gosier, non mwen sé Widi. Widi, an ka kouté'w. Wi, an pé pa konté, té ni on pakèt moun la menm, mwen pé pa konté tout sa moun, en. Prèmyé fwa an vwè sa télé la. Prèmyé fwa an vwè sa, Chikano, prèmyé fwa an vwè sa. Alò, an ni on kèsyon, Widi, Widi, Widi. Wi. Èskè ou tann mwen nonmen non télé ou non anima... Non, non, ou pa nonmen non a pon moun. Misié pétèt té vé pasé an télé-la. Mé misié ka di an ka manti, enben, mwen, pétèt talè-la ka di an fou, pétèt an fou. Mé non, pa okipé'w dè sé moun-lasa, Chicanos, pa okipé'w dè sé moun-lasa. Mé Chicanos, an té ka kriyé'w pou on lòt biten. Wi, di mwen. Vas-y. Wi, an té ka kriyé'w pou on lòt biten. Sanmdi la, sanmdi pasé la, la, sanmdi. Wi. Mwen ay Sentàn, Chicanos. Wi. Mwen ay adan on boulanjri, boulanjri-la i ka twouvé apré Carrefour Express la. Wi. Mwen ay achté on bagèt. Manm-la di mwen, an pa ni mas. An di wi, an sav, mé mwen andéyò, a lekstériè. Donk, an mandé on bagèt, manm-la di mwen pa sèvi mwen, paskè mas a'w big. Alo? Alo? Wi, nou ka tann vou. Wi, manm-la di mwen pa sèvi mwen, paskè an pa ni mas. Wè. Wè. An pa tann vou, Chicanos. Wi, wi, an ka tann vou. Vas-y. Wi, manm-la di mwen konsa kè i pa ka sèvi mwen bagèt, paskè mas-la obligatwa a lekstériè, donk i pa sèvi mwen pen-la. Ka ou ka pansé dè sa? O nou kay, o nou kay... Alò, lafanmi, wi, kouté byen ka an ka di'w. An pa ba madanm-la tò, ka èspliké'w poukwa. Wi. Paskè a pa boulanjri a'y, sé boulanjri an moun, ni kaméra, pétèt si yo vwè'y ka sèvi'w san mas, i ké ni pwoblèm. Poukwa an ka di'w sa? Paskè menm biten-lasa fèt douvan mwen, adan boulanjri o Moul, pa parèy, pa menm koté-la, en. Wi. É vandèz-la èspliké boug-la i pé pa ba'y pen, paskè ni kaméra-la, si patwon-la vwè sa, i ké ni pwoblèm. Alò mwen té oblijé achté pen-la, kòm an té an ké-la, an achté pen-la ba boug-la. Tu comprends? Donk, an pa sav si sé menm biten-la, en. Non, mé i pa èspliké mwen, i pa di mwen kè ni kaméra, o. Non, mé mwen ka di'w, an viv an sitiyasyon konsa. Donk, pétèt an pa sav si sé menm ansèy-la. Tu vois? Wi. Ou konprann? Wi, wi. Dakò. Mé an ka konprann osi ou té bizwen pen, en, mé ou té dwèt mandé on moun achté pen-la ba'w osi, lafanmi. Non, mé mwen adan boulanjri, yo ban mwen yo. Dakò. Mwen pati adan on boulanjri, an pa té ni mas, é yo ban mwen pen-la. Dakò. Mé kanmenm, si ou sav alè-la, pou mwen, mwen kè ou yé, yo ka fou'w déyò. Pou mwen ki sé swa, yo ka fou'w déyò. Tu vois? Wè, wè. Enben vwala, donk, an pé pa di'w ni wi ni non, paskè sé sou a péyé yo osi, pé pa pèd li pou fè'w plézi. Ou konprann ou pa, lafanmi? Wè, wè. Donk, fò nou konnèt vrèman listwa. Dakò? Ok, ok. Enben, plis fòs. Boudoum. Enben, nou ka pran dòt apèl, en, nou ka pran dòt apèl, en. Bon, alò, lafanmi, an ka pozé zòt on kèsyon. Lé moun ki si Facebook, réponn mwen. Zòt sav kè émisyon-lasa, sé émisyon du peuple. Ni on éli ki mandé mwen vin patisipé a émisyon-la pou palé du pass sanitaire et de la vaccination. Mwen, an di an pa ka fè politik. Mé si zòt dakò, nou ka rèsèvwè'y. Wi ou non? Èskè zòt dakò pou nou rèsèvwè éli-lasa ou pa? Ni on éli ki mandé mwen a rèsèvwè'y adan émisyon an nou a'y pou vin palé dè pas-la, pou vin palé dè vaksen-la é tout, tout de suite. Oké? An pa ba'y pi enfòmasyon. Mé sé on éli ki ka pati an Frans, ka tounen an Frans, ka pati an Gwadloup, an Frans. Vwala. Donk, i mandé mwen patisipé a émisyon-la. É mwen, an pa fè ayen san zòt, paskè sé zòt fòs an mwen. Donk, èskè nou ka rèsèvwè éli-lasa adan émisyon-la, an simenn-lasa? Wi ou non? Donk, zòt ké réponn mwen. Donk, pa pè réponn mwen. Pa pè réponn mwen. Pétèt osi, ce sera l'occasion aussi, hein, l'occasion de poser des questions. Donk, sé on éli ki ka monté, hein, an pa di ki moun, paskè an pé pa di ki moun. Paskè zòt ka konnèt, dòt télé ké tann sa, dòt émisyon ké tann sa, yo ké vini osi. Ou konprann, non, yo a lafi, yo ka kouté émisyon-la. Oké? Mé ni on éli ki mandé mwen patisipé adan nou a'y, paskè i di mwen, i sav kè sé émisyon du peuple, i vé vin palé avè zòt. Nou, émisyon-lasa, nou ké kriyé Face au peuple. Donk, èskè zòt vé nou ka aksèpté'y ou pa? Mwen, an pa fè ayen san zòt. Si zòt di mwen wi, enben, on l'invite. Si zòt di mwen non, enben, on l'invite pas. On prend un appel. Allô? Bonjour, Chica. Bonsoir, tu nous appelles d'où? De Goyave. Le prénom? Kevin. Vas-y, on t'écoute. Alors, ma question. Le président nous oblige que quand on revient à prendre le vaccin, d'accord? Oui. Lui-même, il ne le prend pas parce qu'il te dit qu'il a plus d'anticorps. Donc, Macron, à l'Élysée, a plus d'anticorps que les Guadeloupéens qui vivent en Guadeloupe? Ce sera ça ma question. Dakò. Alò, pandan an ni o téléfòn, wi, an ni on éli ki anvi vin adan émisyon-la, an simenn-la, pou palé jistèman du pass sanitaire, du vaccin. Alò, èskè nou ka rèsèvwè'y ou pa? Si sé an éli ki vlé kouté vréman vérité a pèp-la, wè, mé si sé pou jis vin palé la, fè le beau, wè, pou mwen, sa pa sèvi ayen. Mé atann, alò lafanmi-an pa sav. Li di mwen senpleman, Tchika, an vlé vin palé ba pèp-la pou palé de ma position par rapport au pass sanitaire et au vaccin. É mwen, an di, fò an mandé pèp-la, pa fè ayen san pèp-la. Donk, ka nou ka fè? Nou ka rèsèvwè'y ou pa? Bon, ben apré, sé an chèn ki ka bay lapawòl a tout moun. Nou ka rèsèvwè'y, an ké vwè'y konsa. Bon, an ka maké an vòt. An ka pran 10 chwa, 1, an lè rèsèvwa 1. Oké. Vwala. Mé ès ou dakò avè mwen? Kijan Macron ka fè di moun pran vaksen é li menm pou li montré lègzanp? Pran vaksen-an. Dakò. Sa sé an lojik, en. Sa ou ka di la, sé an lojik, en. Travay lojik, en. A plis B égal C. Ében vwala, konsa mwen ka vwè. Dakò. Montré lègzanp, pran'y, avan ou kritiké lézòt. Dakò. Ében, big up lafanmi. Donk, nou ka pran dòt apèl pou nou sav si nou ka rèsèvwè éli-lasa ou pa. Mé pandan nou ka atann dé apèl, an ka voyé an gwo, gwo, gwo fòs ba zanmi, frè an mwen, chyen, motard Kapèstè 97 1. Ce week-end à Goyave, il a offert du bonheur à des enfants. J'étais là, c'était magnifique, c'était malade. Jeux gonflables, piscine, quad, c'était super. Festival Kapèstè, c'était malade de. Merci chien, ça té magnifique à Goyave. Super moment avec les enfants. L'entrée est à 5 euros pour tout le monde. Nou pran pyé an nou. Mwen menm, an fè jeux gonflables, an monté. Wè, pakèt, mwen menm, an jwé, en. C'était super. An pran lòt apèl. Alo? Wi, an ké di bonswa la Gwadloup, en. Misyé Géraldin, kijan a'w? Bon, monchè, an la, ou ja konprann, la ou dan latélé, la ou dan lodyo, ou sav kijan sa ka pasé, en, toujou ni dé moun ki toujou choké'w, en. Sé sa la Gwadloup. Ében, mwen, sa an ké di'w, ou ka rèsèvwè'y pou kouté ka i ka di'w. Alò, Géraldin, atann. Ou ka mèt an vwa wi, nou ka rèsèvwè'y, an ka maké. Dakò. Pou pèp-la tann ka i ka di, paskè mwen anvi tann ka i ka di osi. Si sé pou i di piké, ében, di mwen poukwa piké. Èskè i ja pran'y osi? Dakò. Ében, wè. Dakò. Ében, oké, nou ka pran dòt apèl ankò. Alò, èskè nou ka envité éli-lasa? Éli-lasa, sé an éli ka pran avyon, i ka sizé anba la, i ka rèmonté isidan. Alò, èskè nou ka rèsèvwè'y? I bizwen palé ban nou, i bizwen vin an dirèk la, palé ban nou. Èskè nou ka rèsèvwè'y? Nou ka gadé ankò, nou ka pran apèl. Alò, on le reçoit ou pas? Alo? Bonswa, Chika la, ki wòl a'w? Ala lafanmi, ou ka rélé ki koté? O, an sé boug Moultiman la, sé boug Ti Giné, ou ka di la. Ti Giné, mé wi, mé sé yenki vwa-la an ka tann, lafanmi. Karé, nou ka kouté'w, vas-y. Wè, mé épi la, an ka tann dé moun konsa ka ba'w pawòl pou nenpòt kwa, mon frè. Ti mal fouté sé moun-lasa akoté, boug an mwen. Sé moun-lasa, sé yo mizè mété'w adan dé pèdisyon, adan dé biten kon sa. Pa arété'w a sé pawòl-lasa, boug an mwen. Ou sé on bon boug. Mèsi, fanmi-la. Mèsi. Sa an ka di'w sa la, sé di kè. Boum, boum. Ében, pou boug-la ki pé vin palé la, la, di'w konsa ke, tout fason, ou dwèt ka vwè ki moun ka palé ba'w la, la, mé nou pa palé twòp. An ka vwè, t'inquiète même pas. Ében, tyen, ében, tyen, kan té kay di'w, wi, pou sé éli-la, la, di i vini, nou ka kouté pawòl-la, mé boug an mwen, vaksen-la, mon frè, kijan nou ka... Mé alò, sa ka nou ké fè, an ka di i vini, mé nou ka pran apèl pou pèp-la pé kriyé, pozé dé kèsyon. Egzaktéman. Ében, sé sa an té anvi vou di la, la menm. Ében, tyen, ében, sé trè byen menm. Ében, nou palé. Nou ké vwè ka i ka fèt apré. Dakò, ében, nou palé, lafanmi, big up. Boudoum. Sa pété. Sa pété, boudoum. Ében, vwala. Donk, nou ka fè'y vin. Alò, pou lenstan, i ni 1, 2, 3. 3 pou. Pou ni pon kont. Nou ka pran apèl ankò. Alò, èskè nou ka fè éli-la vin si plato-la, i bizwen èspliké nou, en? I bizwen èspliké nou pozisyon a'y pa rapò a pas-la é vaksen-la obligatwa. Alò, nou ka pran apèl. Alo? Wi, Chika. Bonsoir, tu nous appelles d'où, la famille? An ka kriyé'w dè Zabim. Zabim, ok, wi. Le prénom? Mikey. Nou ka kouté'w, lafanmi, annou ay. Mikey, bon, é Chika, an té vé di'w senpleman, biten a politik, nou vé pasé an émisyon a'w. Dakò. Donk, ou kont? Yo bizwen pwofité dè imaj dè mak a'w pou vin fè piblisité. Nou ja konnèt ba ki moun yo ka travay. Dakò. Twazyèm èy-la ouvè, ou a konnèt. Dakò. Nou vé pa yo. Dézyèmman, wi, onlo moun a patoloji an péyi-la, yo bizwen konsi kasé imaj a'w. Ou ka fè on bèl travay, frangin. Nou sav byen sé limyè ou ka pòté, sé lanmou ou ka pòté. Mèsi. Oké? Mèsi. An pa kay trè lon. Mé yonn, nou vé pa politik an émisyon-la, yo bizwen pwofité dè imaj dè mak a'w, paskè pèp-la èvè'w. Dakò. Nou ka rèkonnèt lé vré dè vré. Dakò. Ou konprann sa an vé di'w? Dakò. Donk, pa mélanjé'w èvè moun ka travay ba twa pwen sispansyon, ou ka konnèt. Ah, konprann. Big up, fanmi-la. Èvè moun a patoloji ki bizwen vin ba'w pawòl, mèt sa akoté, ou pa ka okipé, ou ka rèsté konsantré, franjen. Dakò, sé vré, aw. Ok, mèsi. Big up. Boudoum. Alò, nou ni kat, alò, nou ni en, dé, twa. Twa wi, en non. Nou ka pran dòt apèl ankò. Nou kay a 10. Nou kay a 10. Pou nou pé sav ka nou ka fè, paskè émisyon-la, gadé non a'y. Sé pa an kay, sé annou ay. Oké? Sé annou ay. Donk, ka nou ka fè, kriyé nou, zòt dakò, zòt pa dakò, èskè nou ka aksèpté, èskè nou ka fè'y vin, paskè mwen, bi an mwen, si i vin, sé mété'y anfas a pèp-la, sétadi ouvè téléfòn-la pou pèp-la pé pozé'y lé bòn kèsyon. Oké? Allô? Allô, allô. Allô, bonsoir, tu nous appelles d'où? De Paris, Paris Chica, Paris ki la. Yes I, fanmi-la, le prénom? Sadi, Sadi. Big up la famille, nou ka kouté'w, vas-y. Bon, Chica, kèsyon an avè'w, en, paskè boug-la palé, sé boug-la bizwen imaj-la, kon di boug-la, politik, déja koumansé réponn fonksyonè, lè nou ka mandé détachman, mitasyon. Déja koumansé réponn nou, lè nou ka voyé kouryé é CV. Pa lésé sé mésyé vin an émisyon-an. Dakò. Oké, sé pèp-la, mé sé émisyon-an, Chica. Dakò. Sa, sé bòdèl. Fò nou an politik, nou ké vwè nou apré, an ka rivé a la fen di mwa, an ka rivé, nou ké vwè nou apré. Pa ni pwoblèm. Sinéma. Ében, oké. Mé sé sinéma, mwen, je te conseille pas, le frangin. Je te conseille pas. Oké. Pa lésé mésyé vin an émisyon-an. Dakò, la fanmi. Oké. Ében, nou dakò. Boudoum. Fò pa fè la réyèl, frangin. Fòs. Boum. Donk, ni twa wi, dé non. Donk, nou ka pran apèl ankò. Èskè nou ka fè'y vin ou pa? Sé, ala. Allô? Oui. Bonsoir, tu nous appelles d'où? Bonsoir, Chikano, je suis de Paris. Paris, le prénom? Lydia. Lydia, on t'écoute, vas-y. Wè, an sèl biten an té vlé di, asé fè kòlè, lésé moun-la palé. Si ou sé on pitit a Bondyé, lésé moun-la palé, paskè yo ké fè'w fè kòlè, ou ké fè kòlè, ou ké fè kòlè, sa pa bon pou santé a'w. Sé vré, sé vré, sé vré, Lydia, sé vré. Alò, an sèl biten an ka di'w, tjenbé rèd, lésé moun-la palé. Alò, Lydia, èskè nou ka fè politisyen-la vini ou pa? Ni on politisyen ki vé vin. Ka nou ka fè? Mwen, sé pwen d'entèwogasyon, an pa di ni wi ni non, pwen d'entèwogasyon. Donk, ou ni wi ni non, ou an mitan. Vwala. Dakò. Wè. Oké, boum. Ében, nou ka rèmèsyé'w. É pa fè kòlè, ou té ja fè kòlè pou bokit-la, la yo ja palé'w dè linèt-la, pa fè kòlè ankò. Dakò, lafanmi. Boum. Bon, alò, nou ka pran dòt apèl ankò, paskè la nou a twa, dé, sé prèmyé rivé a senk. Annou ay. Ében, nou ka atann, en, zò ka konnèt sé émisyon a pèp-la, sé pèp-la ki wè, en, wè, menm sa sé pèp-la an yé, en, an toujou koté a pèp-la. Donk, si yo di non, sé non. Si yo di wi, sé wi. Nou ka pran apèl. Allô? Oui, bonsoir. Oui, vas-y. Chikano, bonsoir. Bonsoir, ça va? Tu nous appelles d'où? À Montreuil. Montreuil, le prénom? Lise. Lise, ça va alors? Oui. Tu es pour que le politicien vienne, que tu es pour qu'il ne vienne pas? Tu es neutre? Tu te mets où? Fò kouté sa i ka di kanmenm. Ou dakò pou i vin kanmenm? Wè, fò kouté sa i ka di kanmenm. Dakò. Wi, sinon, an ka ba'w fòs-la, an toujou suiv ou. An ka ba'w fòs-la, ou sé on bon moun, an ka ba'w fòs-la, fòs, fòs. Dakò. Ében, nou ka rèmèsyé'w, lafanmi. Ok. Boum. Donk, nou ka pran ankò dé zapèl, nou ka pran dé zapèl pou nou ni majorité-la. Donk, pa pè kriyé nou, pa pè kriyé nou, 05 90 96 10 10. Donk, nou ni kat wi, dé non, en nèt. Annou ka pran apèl. Allô? Ok. Allô? Allô? Oui, ben bonsoir. Bonsoir, tu nous appelles d'où? De Sainte-Anne. Le prénom? Odile. Alors, Odile, qu'est-ce qu'on fait? On l'accepte, on l'accepte pas? Fò kouté tout moun, en, pou sav sa i ka di, en. Ok, donk nou ka aksèpté'y? Wi, mé nou ka aksèpté'y, nou ka atann li osi. Dakò. Nou ka aksèpté'y, mé nou ka atann li. Sé sa? I ni entéré palé byen ba pèp-la, paskè nou, ou sé on radyo di pèp, fò i palé byen. Ok. Donk la, sa ka fè 1, 2, 3, 4, 5. Ok. Ok, bon kouraj. Mèsi. Alò, an pran dòt apèl ankò. An pran dé zapèl, an pran dé zapèl, an pran dé zapèl, an pran dé zapèl. Pa pè kriyé nou, nou ka atann apèl a zòt. Alors, la ligne, c'est qu'en fait, on a une seule ligne. Donc, quand il y a quelqu'un au téléphone, faut pas appeler. On a une seule ligne. Quand la personne rappelle, raccroche, on peut appeler. Allô ? Merci. Allô, bonsoir. Oui, bonsoir. Tu nous appelles d'où ? De Paris. Paris, le prénom ? Picabou. Picabou, ki jan lafanmi an mwen ? Ça va, ok. Mada représente. Dans un champ de canne, je l'ai perdue. La canne à canne. Aïe, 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 on sait qu'elle est foutue. Ey, bòs Picabou. Franchman, Picabou, zò wè moun-la ka kriyé mwen la la, sé an artis de Mada, mé ki pèt tout le monde sou TikTok. Èskè zò konnèt TikTok ? TikTok. Konbyen milyon sou TikTok, Picabou ? 15 millions. Wi, man ka toufé. Konbyen milyon sou TikTok, Picabou ? 15. An pa tann. Viré di mwen sa ankò. Konbyen milyon sou TikTok, Picabou ? 15 millions. Bon, ça me fait plaisir que tu m'appelles en direct. Je crois que c'est la première fois que tu m'appelles en direct là, Pika. Oui, j'ai du mal, hein. Mwen, fout mwen kriyé. Zò pa tann, Picabou, 15 millions sur TikTok. Mé èskè ou ka konprann ? Non, non, non. 15 millions. Bon, alors, Pika, on t'écoute. On t'écoute, vas-y. Ben là, j'appelle, ben, déjà pour big up, hein, pour vous big up, vous donner la force, puisqu'à Paname, bon, on est dans les mêmes situations que vous. Mais j'appelle pour vous donner la force en Gwada et en Martinique et à Saint-Martin aussi, puisque, bon, je suis de Saint-Martin aussi. Et Saint-Martin, ouais. Force parce qu'on n'est pas en France. Du moins, les Antilles, c'est pas la France. On n'est pas dans la même juridiction, les mêmes trucs. On n'a pas des centres commerciaux à gogo, on n'a pas de train, tout ça. Alors, le pass sanitaire, c'est pas, pour moi, c'est pas utile aux Antilles. Alors, moi, man ka ba zòt fòs aussi. J'ai regardé ce matin, j'ai regardé la grève, là, j'ai regardé un petit peu la grève en Martinique, en Guadeloupe, à Saint-Martin. Man ka ba zòt fòs, parce que en France, c'est plus compliqué. É man ka ba zòt anlo fòs, Chica, man ka ba'w fòs osi, paskè ou sav kè ni on pakèt moun ki bizwen mété'w atè, ou ja konnèt. Mé sé Dieu qui est là pou mété'w atè. Amen. Bless, bless up. Alò, Picabou, suiv li si Instagram, YouTube, TikTok, tous les réseaux sociaux. Alors, épelle ton nom, Picabou. Vas-y. C'est PEEKABOO. Son son a été repris par 15 millions. Zò pa konprann, lakann. Dakò. Ében, Pika, gwo, gwo bizou. Et on s'appelle bientôt. Ah oui. D'accord ? Oui, vas-y. Pour le gars là qui veut passer, ben, moi je suis OK, hein, faut que tout le monde parle. Faut que tout le monde ba avi a yo. D'accord. OK. Ou pé konté vwa an mwen osi. A, konté vwa a'w ? Oh, ben, bien sûr, ou ké konté vwa a'w, an maké'y. Hein ? Bonjou. Épi big up à la Guadeloupe, hein, zò ja konnèt. Boum ! Ében vwala, lafanmi, an pran dènyé apèl, 05 90 96 10 10. Dènyé apèl. Vwala, Picabou, chanteuse martiniquaise, antillaise, Martinique, Saint-Martin, hein ? 15 millions sur TikTok. Allô ? Ouais, alò, Chica. Wi. Gadé, ban di'w on biten. An ka kouté'w. Non. A ben, non, mwen sé Gérard de Saint-François. Dakò. Ouais. Bon, tout kouyon ka vin palé, mé kijan boug-la pé pa vin palé, yo ? Lésé boug-la palé. Dakò. Ou konprann, non ? Dakò. OK. OK, boum. Ében, nou kay rèfin èvè sé imaj-lasa. Kòm pétèt sé imaj-la ki choké yo, yo pa té... Jordan, on fini avec les images, la grande vidéo. Voyé ba yo. Boudoum. San piki! San piki! Woy, woy, woy. Apré yo ké di an ka manti. Présyon, émosyon, sansasyon, vibrasyon. Sa yo po jen konprann. Sa yo po jen konprann, sé kè nou sé an pèp ki fèt é lamizik. Nou sé an pèp ki ni lamizik an san an nou, lamizikalité, en? É sa yo po konprann, sé lè mizik a lézansyen ka jwé, kè nou ansanm. Gadé jan Senjan-la ini nou. Yo po jen konprann sa. Senjan-la ka ini nou. Bri a tanbou-la ka ini nou. Ayen pa fèt san spirityalité. Alò, ni moun ka konprann kè sé kannaval. Pa konfonn kannaval é mizik a lézansyen, é la spirityalité a lézansyen é a lézansèt. Sa i konprann, konprann. Ayen pa fè san lézansyen é san lézansèt. Sa i konprann, konprann. Ka-la, Senjan-la, nanm a lézansèt. Mimi, nanm a lézansèt. Yo po jen konprann. Sé pou sa yo pa rivé konprann mas maten. Yo pa rivé konprann lé défilé konsa. Paskè lè Senjan-la ka jwé, nou an inité. Vwala. Le rappel des troupes. L'unité des troupes. Hein? Nou bizwen fè biten délè san lézansèt. Ah, fò nou konnèt istwa an nou, hein. Po a kabrit-la toujou fè pati di istwa an nou. Ou konprann? Po a kabrit-la, mizikotérapi-la, spirityalité-la. Pa konnèt? Senjan-la, mizik a lézansèt ka ini nou. Rèba yo 1 minit, 1 minit pou yo konprann. Mizik a lézansèt ka ini nou. San piki! San piki! Batman a kè. Tou, tou, tou. Batman a kè. Honneur et respect à nos ancêtres. Lanmou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.